Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuhu, aziz ve ürmetli teleseyirciler! Biz sizlernen kene cuma künü aqşamında Diniy subet programmasında Millet telekanalında berabermiz. Bugün bizim mevzumız, İslamda mezhepler. Bizim bir dane programmamızda Teleseyircimiz, İslamda mezhepler ya da Peyğamberimizniñ zamanında mezhepler bar edimi degen sualni berdi ve biz de daa soñraki körüşüvlerimizde bu sualge cevap berecegimizni ayttıq. İşte bugün bu sualni açıqlamağa areket etecekmiz. Esasında bu meseleni vahhabiler ortağa çıqarğanını emen qayd etmege isteyim. Bu meseleni ortağa atıp, İslam ümmetiniñ başını qarıştırmağa maqsat olaraq öglerine qoyğandırlar. Çünki mezhepler peyğamber zamanında bar edimi degen sualnen o vaqıt Mezhep degen bir şey yoq edi, bu uydurmadır. Öyle ise künümizde de belli bir mezhepke bağlı olmaq, bu yañlış bir arekettir. Öyle ise er kes Quran ve hadis-i şeriflerni oqup, öz başlarına köre dinni yaşamaq kerekler degen fikirni insanlarnıñ qafalarına, aqıllarına siñdirmege areket eteler. Öyle ise, biz şunı ayta bilirmiz ki, bu bir fitnedir ve İslamnı bozma proyektiniñ bir etapıdır. Bu, elbette ki, meseleniñ perde arqasıdır, buña daa soñ qaytırmız, amma şimdi keliñiz, Peyğamber zamanında mezhep bar edimi, yoq edimi degen meseleni biraz daa tafsilâtlı bir şekilde açıqlamağa areket eteyik. Mezhep mana olaraq yol demektir. Yani İslam dinini añlama yoludır. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerim endirgendir, Peyğamber Efendimiz de onı yaşap, Açıqlanması kerek olğan şeylerni açıqlağandır, biz olarğa hadis dep aytamız, umumiy olaraq Peyğamber Efendimizniñ yaşayışına sünnet dep aytamız. Amma künümizge kelgenge qadar 1400 yıl boyunca, elbette ki, ins musulman cemiyet içinde çeşit türlü sualler meydanğa kelgendir ve anda doğrudan Quran ve Sünnette Bu suallerniñ cevabı bulunmamaqtadır. Öyle ise bu suallerge cevap bergen bizim alimlerimizdir. Ve alimlerniñ bu suallerge cevabına insanlar emiyet bergeni içün ve bu insanlarnıñ em ahlâqına, em de bilgisine itibar etkenleri içün, olarğa işanğanları içün olarnıñ açıqlamaları ışığında dinlerini yaşağandırlar. İşte, biz buña mezhep dep aytamız. Mezhep bir isim olaraq Peyğamberimizniñ zamanında olmasa da, bir mana olaraq ve tatbiqat olaraq bar edi. Demek ki, biz açıq-aydın diye bilirmiz ki, mezhep tatbiqat olaraq peyğamber zamanında bar edi. Tıpqı medrese dayın. Meselâ, medrese adında bir mektep şeklinde yoq edi. Amma dinni ögretken bir müessise peyğamberimizniñ zamanında bar edi. Yani din ögretilüvi o vaqıt alıp barıla edi. Öyle ise medrese mana olaraq ve tatbiqat, yani praktika olaraq ameliyatta bar edi. Mezhep de bu şekilde. Bazı insanlar buña itiraz etmesi mümkün, derler ki, sahabe öyle ise alim degil edimi episi ve başqa bir alimniñ sözlerine köre, olarnıñ artındanmı kite ediler? İşte, bir qısım insanlar bar ki, olar bunı qabul etmey ve aytalar ki, bütün sahabeler, yani Peyğamberimizniñ zamanında yaşağan musulmanlar, episi Quran ve Sünnetke baqıp, doğrudan andan İslamnı añlay, bütün suallerine doğrudan andan cevap tapa ve kimse kimsege uymaz edi. Biz deymiz ki, yoq, bu yañlıştır. Bütün insanlıq, bütün insaniyet ekige ayrıla, alim olğanlar ve alim olmağanlar. Dinde de öyle. Dinni temelden, teren bilgenler bar, biz olarğa müçtehid dep aytamız, ve dinni böyle teren bilmegenler bar. Onlarğa biz muqallid dep aytamız. Muqallid degeni, bu müçtehidke uyğan kişi demektir. Ve bu başqa yaşayış saalarında da öyledir. Meselâ, er kes doktor degildir. Er kes belli bir zenaatnı temelden bilmesi mümkün degildir. Din de bu bir ilim saası olğanı içün, anda da er kes alim degildir. Ve Adem aleyhisselâmdan künümizge kelgenge qadar da öyle bir ümmet, öyle bir halq meydanğa kelmegendir ki, onıñ 100 faizi alim olsun. Bu aqılğa, mantıqqa da zıt bir vaziyettir. Demek ki, sahabeler devrinde de, o vaqıt da alim olğan, dinni temel ve terenden bilgen sahabeler bardır ve alim olmağanlar da bar edi. Demek ki, alim olmağanlar bir meseleniñ açıqlanması içün alim olğan sahabelerge, dostlarına muracaat etip soray ediler ve olar da cevap bere ediler. Biz bunı esasında sahabe cemiyetiniñ böyle demografiyasına baqacaq olsaq, biz bunı köre bilemiz. Ve bizim kitaplarımızda bu mesele açıq-aydın kösterilmektedir. Bizim studiyamızda telefon nomerlerimiz çalışmaqta, sayğılı seyircilerimiz, ve siz bu meselenen alâqalı olğan meraq etkeniñiz suallerni telefon açıp bere bilesiñiz. Biz kitaplarğa baqqanda, sahabe devrinde alim olğan, yani fıqıhçı, pravoved dep aytamız, pravoved olğan sahabelerniñ, içtihat etken sahabelerniñ 162 olğanını köremiz. Er biriniñ adı, familiyası ve yapqan, aytqan fikirleri, bergen cevapları episi kitaplarımızda qayıtlıdır. Bu bizim mirasımızdır, ilim mirasımızdır. Bunlardan yedi tanesine müksirun dep aytıla. Yani çoq içtihat etken, çoq fetva çıqarğan sahabeler manasında. Ondan soñ 20-ge yaqın sahabeler onlardan daa az fetva çıqarğan soyları. Bu birinci yedi kişiniñ bergen fetvalarını, bergen cevaplarını eger bir arağa toplasaq, er biriniñ cevapları büyük bir cilt, böyle qalın bir kitap teşkil eter. Qalğan, ondan soñra kelgen 20 danesiniñ bergen fetvalarını eger toplasaq, er biriniñ bergen cevapları ufaq bir broşürka kölemini teşkil eter. Qalğan soyları ise yaşayışında, ömründe bir ya da eki kere içtihat yapıp fetva çıqarğan sahabelerdir. Bütün olaraq Peyğamber Efendimizniñ vefatından ögüne ne qadar sahabe bar edi degen sualge cevap qıdırsaq, veda hutbesinde 120 biñden ziyade sahabeler Peyğamber Efendimiznen birlikte hac etkenini kitaplar bizge açıqlay. Amma ondan da ziyade sahabelerniñ evlerinde qalğanını da alimlerimiz, tarihçilerimiz qayd ete. Demek ki, bu 300 biñ civarında sahabe bar olğanını biz ayta bilemiz. İşte 300 biñ sahabeniñ tek 162-si eger içtihat etken alimler, fakihler derecesinde ise, bu böyle sade bir esaplamanen 1852 kişige bir kişi kelmekte. Yani 1850 kişi muqallid, alim degil, bir danesi müçtehid alim ve qalğanlar ondan kelip soray. Yani bu muvazene bu şekilde ola. Eger de biz eñ çoq. içtihat etken yedi kişini köz ögünde tutsaq, o vaqıt müçtehitnen müçtehit olmağanlarğa nisbeten bu proportsiya birge 43 biñ ola. Yani 43 biñ sahabeden tek bir danesi böyle çoqtan-çoq insanlarnıñ suallerine cevap bergen ve mütehassıs derecesinde diniy ilimlernen oğraşqan ola. 43 biñde bir dane. Öyle ise, bazı qardaşlarımıznıñ, sahabeler episi müçtehid alim edi degen sözü yañlış olğanını ve aqiqatqa uymağanını bizlerge bu faktlar bile körsetmektedirler. Öyle ise biz diye bilirmiz ki, mezhep asla bid'at degildir. Yani daa soñra uydurma bir şey degildir ve mezhepniñ esasını teşkil etken, bilmegen insannıñ bilgen kişige, yani alimge barıp diniy bir meseleni soraması ve o alimniñ bergen cevabına köre areket etmesi ise bu tedbiqat sahabeler zamanında da bar edi. Bizler Hanefi mezhebindenmiz. Demek ki, biz İmam Azam Ebu Hanifa degen büyük bir alimniñ dinimizni açıqlağan fikirlerine, onıñ fetvalarına itibar etemiz, işanamız ve onıñ bu fetva, yani cevaplarına köre biz areket etemiz, dinimizni yaşaymız. İşte, demek ki, mezhepniñ temelinde de bir alimniñ açıqlamalarına uymaq bar, tıpqı sahabe devrinde olğanı dayın. Öyle ise, bizler bir meseleni añlamağa tırışqanda, bazı inceliklerine, bazı nüanslarına diqqat etecekmiz ve biñ yıldan ziyade olğan bir ameliyatnı, praktikanı emen tenqit etmek yerine, onı bir araştırıp baqıp, temelini ögrenmege tırışıp, ondan soñ bir ükümge barmaq kerekmiz, bu daa salmaqlı, daa sağlam bir yaqlaşuv olur. Şunı iç bir vaqıt unutmamaq kerek, İslam dini cemaatqa büyük bir emiyet körsetkendir ve Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde daima cemaatqa uymağa bizlerge emir etkendir. Cemaat nedir degen sualge Peyğamber Efendimiz bu Sevadul Azam dep cevap bergendir. Sevadul Azamnı alimlerimiz bu ümmetniñ büyük çoqluğıdır, yani podavlâyuşçeye bolşinstvo şeklinde açıqlamaqtadırlar. Öyle ise biz künümizge baqqanımızda dünyada bir milliard 700 million musulman bar ise, bularnıñ bir milliard 350 millionı dört mezhepke mensüp olğan musulmanlardır. Yani dört mezhepke köre dinini yaşağan insanlardır. Ve bu bütün özüne musulman degen insanlarnıñ %80-ini teşkil ete. İşte, öyle ise Sevadul Azam ve cemaat budır. Öyle ise biz dört mezhepniñ Ehl-i Sünnet vel-Cemaat añlayışını temsil etkenini raatlıqnen ayta bilemiz. Ve dört mezhepniñ tışına çıqqan insanlarnıñ Ehl-i Sünnet vel-Cemaat añlayışından tış olğanlarını da ayta bilirmiz. Ehl-i Sünnet degeni Peyğamberniñ çizgen yolundan, yani sünnetten kitkenni, kitken insanlar demektir. Vel-Cemaat degeni musulmanlarnıñ çoqluğınen, yani cemaatnen beraber areket etken kişiler demektir. İşte bizler qırımtatar halqı olaraq Hanefi mezhebindenmiz, yani bu dört. Ehl-i-Sünnet mezheplerinden bir danesin, bir danesine mensupmız ve demek ki biz Ehl-i-Sünnet vel-Cemaat añlayışın, añlayışındamız. Kim bu mezheplerniñ tışına çıqsa, olarğa mezhepsiz dep aytılmaqta ve bu, elbette ki, telükeli bir yoldır. Men olar İslamdan çıqqandırlar, dep aytmayım. Amma añlayışları bu musulman ümmetiniñ çoqluğınıñ din añlayışına uymağan bir añlayıştır ve pek telükeli bir meseledir. Çünki şeytan daima cemaattan ayırılğan bir insannen oğraşır. Ve Peyğamber Efendimizniñ hadislerinde de bu açıq-aydın bizlerge añlatıla. Peyğamber Efendimiz ayta ki, Qaşqır sürüden ayırılğan qoyunı aşar, dey. Bu qaşqır, şeytandır. Sürüden ayırılğan qoy da cemaattan ayırılğan insandır. Demek ki, kim cemaattan ayırılsa, şeytan onıñ aqlını qarıştırıp ve ayağını taypındırıp, böyle yañlış yollarğa alıp kite, alıp kitme riski pek büyüktir. Men sizge bu işniñ bir parça perde arqasını da añlatacaq edim. Onıñ içün bunı añlatma meselesinde şunı aytmaq kerek ki, şeytanlar tek cinlerden olmaz. Şeytanlar insanlardan da olur. Şeytannıñ adı İblis ola bilir, Corc de ola bilir, hatta Muhammed de ola bilir. Demek ki, bir insannıñ nege çağırğanı pek emiyetli. Biz buña diqqat etmek kerekmiz. Çünki bu din öyle bir şeydir ki, o em nurdır, em nardır. Yani em aydınlatır, em de yaqar. Em birleştirir, em de ayırır. İnsannı ve cemiyetli, cemiyetni em quvetli qılar, em de zayıf tüşürir. Em itibarlı yapar, em de alçaltır. Em şerefli yapar, em de masqara eter. Öyle ise, mesele dinde degil, mesele bizim oña olğan munasebetimizde, daa doğrusı, bizim diniy añlayışımızda. Baqıñız, bizim diniy añlayışımız doğru olğanı vaqıt, biz cemiyet olaraq yükselgendirmiz. Em ilimde, em de ahlâqta, em de terbiyede er vaqıt ögde olğandırmız. Bütün dünyağa nümüne bir cemaat, bir ümmet olğandırmız. Ne vaqıt diniy añlayışımız bozuldı, o vaqıt em ilimden geride qaldıq, em tertip-nizamdan geride qaldıq, em de küçümiz zayıfladı. Öyle ise, problema Quranda degil, problema bizim añlayışımızda. İşte, mezhep, bu, bizge dinni doğru bir şekilde añlatqan bir müessise. Bu, em tertip-nizam içinde bizlerge bu dinimizni ögrete, em de qolaylıqnen dinni ayatqa keçirmek içün bizlerge yardımcı ola. İşte, mezhep añlayışı bu Quran ve Sünnetke uyğun bir añlayıştır. Bunı iç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Men daa evel fitne degen bir sözni qullandım. Ne içün bunı qullanğanımnı şimdi sizlerge açıqlamağa tırışacam. Mezheplerge ücüm etmek, bu, esasında bizim alimlerimizge ücüm etmektir. Peyğamber Efendimiz ise buyura ki, Menim ümmetimniñ alimleri menim varislerimdir. Varis degeni, naslednik degeni. Alimler ise mal-mülk qaldırmaz, olar bilgi qaldırır. İşte bu sebepten alimler peyğamberniñ varisleridir, olar o peyğamberniñ bilgisini, yani din bilgisini taşımaqtadırlar. Ve demek ki, alimler. Olar dinni yañlış añlaşılmaqtan qorçalağan kişilerdir. Öyle ise, alimler de bizler dayın bir insanlar. Olar da yañılmaq mümkünler. Alimler din añlatmaq yerine özleriniñ fikirlerini ortağa qoyalar. Dinge degil de, özlerine uymağa çağıralar kibi sözler yañlış sözlerdir ve uydurma sözlerdir. Bu kibi sözlerniñ temelinde yatqan niyet bizim büyük alimlerimizni itibarsızlaştırmaq, ümmetniñ közünde olarnıñ itibarını tüşürmek, sayğı-ürmetini azaltmaq ve insanlarnı olarğa uymaqtan vazgeçirmek, men de ondayın insandım, o da yañılması mümkün dep, insanlarnı öz başına Quran ayetlerini ve Peyğamber Efendimizniñ hadislerini oqup añlamağa teşviqat etken sözler, bunlar yañlış bir sözlerdir ve bu yañlış bir yoldır. Bu anarhiyağa ve din uydurmasına alıp ketirgen sözlerdir. Demek ki, alimlerni diskreditatsiya etmege tırışqan bu areketniñ tübünde İslam dinini bozmaq istegen küçlerniñ planı ve programması bardır. Bizim içimizden safdil olğan bazı yaşlar, eyecanlı bazı tipler, biz doğrudan Qurannı oqup añlamaq kerekmiz, üküm çıqarmaq kerekmiz. Qurannı añlama mülkün, amma üküm çıqarmaq aqqında aytamız. Alimler de yañılmaq mülkün, olar da mendayın insandır, dep, öz başına dinni añlap yaşamağa teşviqat etmek, bu fikirni yaymaq, elbette ki, yañlış olğanını ayttıq ve buña qol tutıp, bu kibi birinci baqışta, ilk baqışta dülberdayın körülgen fikirlerni alıp ögge çapmaq, elbette ki, bazı İslamnı bozmaq istegen küçlerge bedava askerlik yapmaqtır. Yani olarnıñ elinde bir maşa olaraq qullanılmaq demektir. Onıñ içün biz bazı sözler, bazı lozunglar dülber olsa da, biz toqtap, bu sözlerniñ ve areketlerniñ qayda barıp çıqacağını esap etmeden, emen olarğa atlamamaq kerekmiz. Çünki şeytan, daa evel añlatqanımız dayın, insanğa yapqan işlerini güzel körsete, dülber körsete ve aqiqatnı batıl, doğrunı yañlış dayın körsete, yañlışnı da doğru dayın körsete, qaranı aq tayın körsete ve insannı bu şekilde bir fanatik, yani mutaassıp alına ketire. Onıñ içün bizler bu meselelerde pek muqayt areket etip, elbette ki, cemaat qaysı yoldan kite, biñ yıldan berli tecribe etilip kelgen yol nasıl bir yoldır, aceba menim atalarım ve İslam ümmetiniñ büyük çoqluğı biñ yıldan berli yañlışa edi de, men şimdi doğru bir fikir ortağa qoydımmı degen sualni er aqıllı insan özüne bermek kerek. Bu on sekizinci asırnıñ başında Vehhabi degen fırqanı Büyük Britaniyanıñ Müstemlekeler nazirligi bazı istihbaratçılarnı, yani şpionlarnı yollap, bunı ortağa çıqarğandırlar. Ve olarnıñ raportlarında da şu cümle keçe, Bizler İslam dinini bozmaq içün, amma olar da o vaqıt, elbette ki, Osmanlı devletine qarşı onı yıqmaq içün areket ete ediler. Demek ki, İslam dinini yıqmaq içün biz alimlerniñ itibarını zayıflatmaq kerekmiz, deyler. Ve başla alimlerniñ itibarını zayıflatmaqtan başlaylar, ondan soñ sünnet kerekmey, Quran-ı Kerim bizge yeter degen ekinci basamaqqa çıqalar. Ve soñ Quran-ı Kerimni kelgende ise, o, meselâ, tek araplarğa kelgen bir kitaptır, ya da biñ yıl evel kelgendir, onıñ içün künümizge kelişmey, kelişmemektedir şeklinde böyle sapıq fikirlernen Quran ayetlerini yañlış añlatıp, musulmanlarnı yoldan taypındırmağa areket etmektedirler. Olar bunı ne içün yapmaqtalar? Çünki pahıllıq. Çünki is. Bu dinniñ originallığı tek musulmanlarda bar, başqa kimsede yoq. Öyle ise, men sizge şimdi üç tane hususnı aytacam ki, eger kriteriya olaraq siz onı daima köz ögünde bulundursañız, inşalla, yañlış fikirlerden, yañlış yollardan qorçalanğan olursıñız ve şeytan sizlerge yaqlaşmaz, sizni yoldan taypındırmaz. Birincisi bu, elbette ki, eski köyge yañı adet ketirmemek kerek. Eski köy, bu Hanefi mezhebimizdir. Bu biñ yıldan berli bizim ata-dedelerimizniñ kütüp kelgen bir yoludır ve bütün örf-adetlerimiz de bu mezhepniñ temellerinde esaslanğandır ve inkişaf etkendir. Ekincisi, başlıqqa itaat etmek. Siziñ bir diniy idareñiz bar ise, din hususında aytam, oña itaat etilecek. Ve üçüncisi ise, cemaattan ayırılmamaq. Çünki bir insanğa şeytan daa yaqın. Eki kişiden uzaqçaraq, üç kişiden daa uzaq olur. Bu Peyğamber Efendimizniñ hadislerindendir. Öyle ise, biz alimlerimizge uyacaqmız, idaremizge boysunacaqmız ve cemaattan ayrılmacaqmız. Bu prensipler bizni doğru yolda tutqan printsiplerdir. Şunı da qayd eteyim soñ olaraq, devletniñ tertip-nizamğa, qaidege bağlamağan meseleler, meselelerde mezhep devletniñ vazifesini körmektedir. Çünki eger mezhep olmasa, qaide olmaz. Kim nasıl istese namaz qılar, nasıl istese oraza tutar, nasıl istese zekât berir, nasıl istese qurban keser, i er kes istegen dayı nikâh qıyar ve yahut ayırılır ve ilâhre, ve ilâhre. Mezhep bütün bunlarnı bir tertip-nizamğa qoyıp, bizlerge bir distsiplina taqdim etmektedir. Öyle ise, mında bir ayırılıqtan ve bölünmekten bizlerni qurtarğan funktsiya da mezhep degen müessese icra etmekte, eda etmektedir. Öyleyse bizim birlik-beraberligimiz de ve bizim halqımız içinde tertip-nizam da buña bağlıdır. Biz bütün bu hususlarnı köz ögünde tutıp, elbette ki, bu müesseseniñ emiyetini iç bir vaqıt küçük körmemek kerekmiz ve bizler bütün islam dünyasında ve biñ yıldan berli böyle sıq elekten elenip kelgen bu fikir ve añlayışqa itibar etmek kerekmiz. İç kimse aytalmaz ki, Biñ yıldan berli insanlar yañlış Allahqa inana edi, yañlış dinni küte edi. Bilmem, yigirminci asırnıñ ortalarında birsi ortağa çıqtı ve bizge yañlış ve bizge doğru bir din añlayışını ketirdi. Yoq, elbette ki, bu mümkün degildir. Öyle ise, Allahu Teala bizlerge dinimizni doğru añlap, doğru ömürge keçirmege qısmet eylesin. Allahu Teala bizlerge Yañlışnı yañlış bilip, doğrunı doğru bilip, doğrunı tutıp kitmege bizlerge irade ve basiret bahşış eylesin. Kelecek subetlerge qadar savlıqnen qalıñız, Allahu Tealâğa emanet oluñız.